Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom, zoo siab uas tau rov qab los ntsib peb sawv daws dua thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no peb kuj yuav rov qab los kawm peb phau ntawv los yog tsab ntawv number 15 uas muaj lub npe hais tias raws kuv qab los yog caum kuv qab. Es peb yuav sib cog kawm ua ke es nej nrog kuv thiab peb mus kawm ua ke. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem los caum kuv los pab kuv thiab, los kuv tseem thov kom nej sawv daws ho los pab subscribe pub rau kuv thiab. Es kuv tseem zoo siab ua nej sawv daws tsaug, thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Tsab ntawv ntawm no sau tau los nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Yaxayas tshooj 52 nqe 7, nws kuj hais li no hais tias, thaum nej pom tus neeg hla toj roob hauv pes xa xov zoo tuaj, mas nej zoo siab kawg li. Nws tuaj qhia txoj kev thaj yeeb uas yog txoj moo zoo. Nws tuaj tshaj tawm txoj kev cawm dim. Nws hais rau cov tib neeg nyob rau hauv Yeluxalees hais tias, nej tus Vajtswv yog Vaj ntxwv. Yog li ntawd peb mus nyeem tsab ntawv ua ke, nws kuj hais li no hais tias, koj txhais ko taw zoo nkauj heev thaum uas koj caum kuv qab. Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Kuv muab ob txhais ko taw rau koj taug kev nrog kuv ua ke rau hauv lub neej no. Zoo ib yam li Mauxes tau coj kuv haiv neeg tawm ntawm txoj kev ua qhev, qhov koj nrog kuv taug kev ua ke yuav ua rau kuv puv npo txoj kev vam kom kuv tes dej num tiav. Yog koj caum kuv qab, koj yuav mloog tau hais tias wb yeej taug ib txoj kev ua ke thiab mus ib txoj hau kev xwb. Kuv xav kom koj muab koj ob txhais ko taw taug twj ywm rau txoj kev nqaim, thiab kuv yuav nrog nraim koj xa txoj moo zoo mus rau lwm leej lwm tus. Koj yeej yuav muaj peev xwm qhia rau lawv hais tias kuv yog Vajtswv, tus uas muab tau txoj kev cawm dim rau txhua tus uas xav paub txog kuv. Yeej meem taug kev nrog nraim kuv, vim hais tias txoj kev cawm dim yeej nyob nrog nraim koj. Yog li ntawd peb mus saib ob peb nqe Vaj Lug Kub ua ke nyob rau hauv Yauhas tshooj 8 nqe 12, nws kuj hais li no hais tias, Yexus rov hais rau cov Falixais hais tias, kuv yog qhov kaj rau neeg ntiaj teb. Tus uas raws kuv qab yuav tsis taug txoj kev tsaus ntuj nti, tiam sis nws lub neej yuav tshav ntuj nrig. Yog li ntawd peb mus saib ib nqe Vaj Lug Kub ntxiv nyob rau hauv Yauhas tshooj 12 nqe 26, nws kuj hais li no hais tias, tus uas xav ua kuv tus tub txib, tus ntawd yuav tsum nrog kuv mus, thiab kuv nyob qhov twg, kuv tus tub txib yuav tsum nrog kuv nyob qhov ntawd, thiab kuv Txiv yuav qhuas nws uas yog kuv tus tub txib. Peb kuj mus saib ib nqe Vaj Lug Kub ntxiv thiab nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 12, nws kuj hais li no hais tias, Yexus Khetos zoo li lub cev uas muaj tes muaj taw, muaj taub hau thiab muaj siab muaj ntsws, txawm yog muaj ntau yam los puav leej koom ib lub cev. Yog li ntawd ces kuv kuj npaj tau peb lub ntsiab lus rau tsab ntawv ntawm no peb mus saib ua ke. Lub ntsiab lus thib ib nws kuj hais li no hais tias, Vajtswv muab tau ob txhais taw los yog ob txhais ko taw rau peb, tab sis Vajtswv muab txoj kev xaiv rau peb, seb peb yuav siv los yog peb yuav cia peb ob txhais ko taw ntawd taug kev mus ua dab tsi. Vajtswv lub hom phiaj thiab txoj kev ntshaw yog xav kom peb caum nws qab mloog nws lus, thiab siv peb ob txhais ko taw mus qhia Vajtswv txoj moo zoo thiab coj tib neeg los ntseeg nws. Lub ntsiab lus thib ob kuj hais li no hais tias, thaum peb mloog Vajtswv lus thiab caum nws qab lawm, Vajtswv yuav tsis tso peb tseg, tab sis nws yuav nrog nraim peb taug kev ua ke mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo rau lwm leej lwm tus. Lub ntsiab lus thib peb kuj hais li no hais tias, thaum peb taug kev mus ua Vajtswv tes dej num, nws yuav pub nws lub hwj chim thiab nws tus Vaj Ntsuj Plig nrog nraim peb mus qhia Vajtswv txoj moo zoo rau lwm leej lwm tus, kom coj tau tib neeg los cuag Vajtswv. Es qhov no yog qhov ua rau Vajtswv txaus siab thiab Vajtswv zoo siab heev pub rau peb. Yog li ntawd kuv kuj npaj tau ob peb lo lus txhawb zog los rau peb li no hais tias, Vajtswv hais tias peb ob txhais ko taw zoo nkauj heev, thiab nws txaus siab heev rau peb ob txhais ko taw thaum uas peb siv mus ua nws tej dej tej num. Vajtswv xav kom peb nrog nws taug kev ua ke, vim hais tias nws tsis xav kom peb mus taug los yog mus yuam kev taug txoj kev dav, tsam peb mus lawm ces peb yuav nrhiav tsis tau txoj hau kev rov qab los cuag nws. Yog li ntawd kuv los ntsib peb li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias tsab ntawv ntawm no yuav txhawb tau peb lub dag lub zog kom peb yuav siv peb txhais ko taw muaj nuj nqis los ua Vajtswv tej dej tej num. Yog li ntawd kuv los ntsib peb li no xwb, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.